Hamu ale angka na tuat hamaol ni Debata, ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas. Alai dampak ma halak Kristen marbagas songon sipelebegu i. Antong, tangihon hamu ma jo hata ni Debata taringot tu ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i didok Ibana, ndang denggan sasada baoa i jumjum. Hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana, bahen angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niolina, ia so halani na marnaina, na marangkuphonsa. Pangarangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parpihutangmuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina tu hongkos. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sanga baen hamu nasida songon dongan pamingani di hangoluan na. Dung i, songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan. Ai baoa i do ulu ni parpihutangna, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, hormat, toman, mardongan halapohon dohot hamenahon ni tondi parage ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata, sumoluhon parasi ni rohaon dohot habasaon dohot haserepon ni roha ma. Masiparunerunean ma hamu dohot masiasiasian. Saluhut rigit ni roha, muruk, rimas, panondahion dohot panginsangion i, dao ma sian hamu. Alai di bidang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu. Ai i do rahut-rahut ni na so denggan. Dung i gabe nasida Debata, i ma mangarajai di bagasan roha. Jala saluhut na binahenmuna, marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma au nuaeng jumolo digoari ahu panulis Redi Uli Silaban. Olo do ho mangkatonjok di jolo ni Debata na umposo saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Redi Wati Manalu na niridikmon gabe donganmu saripeon. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa ruhut, huhut marparangehon parangehon na badia dohot ibana. Na olo do ho manganju-anju dohot hadalion, tung surang-surang parangehon. Jala na so tupa paulahonmu manang jadikononmu ibana, paima disirang hamatean hamusuon. Molo naung sada hamu mangoloi saluhutna i, amang, i. Na manungkun ma nuaeng di ho ale inang si Redi Wati Manalu, niririk ni si Redi Uli Silaban on, bahen dongan saripeon. Na olo do ho mangkatonjok di jolo ni Debata na umposo saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Redi Uli Silaban on gabe sipatupa. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangatahon na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa ma hidorong ho manang jadikononmu ibana, paima sirang hamatean na musu. Molo hami mangoloi saluhutna inang Reniwati. Antong, marsilehonan angka siamun ma hamu, paboa hot ni ibadah. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma borngin jala asi ma